والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. STA TV Media Syiar Islam. Imam Ibnu Abdul Bar, seorang ulama dari Maroko pada abad 4 Hijriah, dalam kitabnya Jami' Bayanil Ilmi wa Fadlihi walillahil hamd, dimudahkan anak untuk pelajari kitab ini 2 jilid bersama Syekhuna Abdurrahman Al-Adini rahimallahu taala dahulu di Darul Hadits Fiyush. Beliau menyatakan, Al-Qur'anu aslul ilm. Al-Quran merupakan landasan seluruh ilmu. Faman hafidhahu qabla bulughihi, barang siapa yang menghafal Al-Quran sebelum umur baligh, thumma faragha ila ma yasta'inu bihi ala fahmi min lisanil Arab, setelah itu baru dia fokus belajar ilmu agama, yang dengan ilmu agama tersebut dia dapat memahami Al-Quran, belajar bahasa Arab, kana dzalika aunan kabiran ala muradihi minhu, maka dia akan lebih terbantu untuk menghafal ilmu agama, mempelajari ilmu agama. Sebabnya apa? Karena dia sudah hafal Al-Quran terlebih dahulu. Dan itu kita lihat, ya, para penuntut ilmu agama yang sudah hafiz 30 juz Al-Quran, kemudian setelah itu baru belajar nahu, belajar fikih, belajar mustalah hadis, belajar aqidah, belajar usulul fiqh, belajar qaid fiqhiyah, belajar sharh, mereka jauh lebih kencang larinya, lebih cepat, ya, lebih cerdas, ya, lebih mudah memahami ilmu ketimbang yang lainnya. Kemudian beliau juga menyatakan, ini ucapan Imam Ibnu Abdul Bar, ya, dan beliau bukan Wahabi karena beliau hidup di abad ke-Hijriah, ya, dari Maroko. Beliau menyatakan awwalul ilmi hifdzu kitabillah azza wa jalla wa tafahumuh. Ilmu yang pertama kali itu adalah menghafal Al-Qur'anul Karim dan memahaminya. Kemudian Ibnu Juma'ah dalam kitab beliau Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim, beliau menyatakan, ini seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i. Beliau menyatakan yabtadi'u awwalan bi kitabillahi fayutqinuhu hifdha. Hendaknya seorang penuntut ilmu agama itu yang pertama kali ia mulai adalah Al-Quran. Dia hafalkan Al-Quran sampai mutkin terlebih dahulu. Wa yajtahidu ala itqani tafsiri. Dia bersungguh-sungguh untuk memutkinkan tafsir Al-Quran wa sa'iri ulumi, seluruh ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran. Fa innahu aslul ulumi wa ummuha wa ahmuha. Karena Al-Quran adalah landasan seluruh ilmu, intisari seluruh ilmu, dan yang paling pentingnya. Ya. Bahkan sebagian para ulama salaf ada yang tidak mau memberikan ilmu kepada seorang murid yang datang dan dia belum hafal Al-Quran. Sampai segitunya mereka mendidik murid mereka. Disebutkan oleh Imam Az-Zahabi tentang Syekhul Haram Abdul Malik bin Jurayj, seorang ulama di Mekah. Beliau menyatakan, ataitu Atha ya'ni Ibn Abi Rabah. Aku pernah datang ke majelis Atha Ibn Abi Rabah, seorang ulama besar di masa itu di Mekah, ya. Wa ana uridu hadza sya'an, dia ingin belajar ilmu agama, dan di saat itu ada seorang yang bernama Abdullah bin Ubaid bin Umair. Faqala li Ibnu Umair, maka Abdullah bin Ubaid bin Umair berkata kepada aku, qara'tal Quran, apakah kamu sudah hafal Al-Quran? Aku pun menjawab, Ibnu Jurayj, ulama hadis, seorang ulama tabi'in, ya. Beliau menyatakan qultu la, ya, tabi'u tabi'in, aku pun berjawab belum. Ia pun mengatakan kepada idhab faqra'hu, pergi hafalkan Al-Quran terlebih dahulu, thumma utul bil ilm, kemudian baru nuntut ilmu. Faqaddartu zamanan hatta qara'tul Quran, maka aku pergi, ya, sekian lama untuk menghafal Al-Quran sehingga aku pun menghafalnya. Allahu Akbar, ya. Contoh yang lainnya, Abul Aina, beliau berkata, aku datang kepada Abdullah ibnu Daud Al-Kharibini. Beliau berkata, ma ja'a bik, kenapa kamu datang kepadaku? Seorang ulama, ya, al-hadis, ingin mendengarkan hadis darimu. Maka beliau menjawab, idhab, pergi, fatahafadhil Quran, hafalkan Al-Quran terlebih dahulu. Qultu qad hafidhul Quran, maka beliau pun menjawab, aku sudah hafal Al-Quran, baru diberikan hadis. Ini bisa dilihat dalam Syiar Al-Alam An-Nubala jilid 9 halaman 351. Ya. Imam Syafi'i rahimahullahu taala, yang merupakan ulama, ya, besar kaum muslimin, lahir dalam keadaan yatim, yang merawat beliau adalah seorang ibu, ya, yang janda, yang miskin, yang lemah. Beliau menyatakan hafizul Quran wa ana ibnu sab'i sinin. Aku telah hafal Al-Quran di saat aku berumur 7 tahun. Ini Imam Syafi'i. Gimana jadi dia apakah ana perlu hafal Al-Quran,
Ya, mampus yang perlu katidah lagu India, syair. Ya. Wa hafidhul Muwatta wa ana ibnu 10 sinin. Dan aku sudah menghafal Muwatta, kitab hadis terbesar di dunia. Itu Muwatta Imam Malik. Puluhan ribu hadis di dalamnya dan athar-athar. Beliau sudah menghafalnya di saat beliau berumur 10 tahun. Sampai beliau juga menyatakan kuntu yatiman fi hijri ummi. Dahulu aku adalah seorang anak yatim, lahir dalam keadaan yatim, dirawat oleh ibuku. Walam yakun ma'aha ma tu'til mu'allim. Dan ibuku enggak punya uang untuk memberi gaji guru yang mengajarkan aku. Lihat. Kemiskinan tidak menghalangi Imam Syafi'i menjadi seorang ulama. Wa kana al-mu'allim qad radhiya minni an uqallifahu idza qam. Gaji yang diberikan untuk guruku adalah kesepakatannya aku membantu ia. Ya. Aku membantu ia. Falamma khatamtul Quran dakhaltul masjidah. Ketika aku sudah khatam menghafal Al-Quran, baru mulai masuk masjid, duduk di majelis para ulama. Ini ulama dahulu. Demikian juga Imam Ibnu Hajar, ulama Syafi'i. Beliau disebutkan dalam kitab Adwaul Lami' oleh Imam Sakhawi, murid beliau sendiri, annahu hafizal Quran wa huwa ibnu 9 sinin. Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani telah menghafal Al-Quran di saat ia berumur 7 tahun. Tajak tayo ndak pegah yang mi menghafal Al-Qurannya tinggal bangaya. Hanjik ulama, hanjik tahqiq kitab. La haula wala quwwata illa billah. Demi Allah, ya orang yang menemahkan semangat anak-anak kaum muslimin untuk menghafal Al-Quran sebelum mempelajari ilmu agama yang lainnya, itu adalah pembodohan. Ya, itu adalah pembodohan. Ulama salaf dari kalangan para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, 4 imam mazhab dan ulama-ulama Islam yang datang setelahnya, semua mereka menganjurkan agar ilmu agama yang pertama kali dipelajari dan dihafal adalah Al-Quran Karim.